والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف في كتابه فقه السيرة الشيخ الشهيد محمد سعيد رمضان الأستاذ محمد سعيد رمضان البوطي نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال: وخرج رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم في ليال مضت من شهر رمضان مع أصحابه، وكانوا فيما رواه ابن إسحاق 314 رجلا، وكانت إبلهم 70 يتعاقب على الواحدة منها 2 أو 3 من الصحابة، وهم لا يعلمون من أمر قريش وخروجهم شيئا. أما أبو سفيان فقد أتيح له أن يحرز عيره إذ سلك طريق الساحل إلى مكة، وجعل ماء بدر عن يساره وأخذ يسرع حتى أنجى عيره وتجارته من الخطر. Kita berbahas peperangan Badar yang terjadi pada tahun kedua daripada hijrahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan itu adalah peperangan pertama yang terjadi setelah diizinkan untuk berperang. Dalam pembahasan yang lalu dikatakan bahwasanya peperangan adalah wasilah daripada wasail dakwah kepada Allah Subhanahu wa taala, mengajak manusia kepada Allah, salah satunya dengan berperang, bukan dengan satu-satunya. Dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jahidul kuffara wal munafiqin, jahidul kuffara, berjihadlah kamu kepada orang kafir dengan harta kamu, dengan nyawa kamu, dan juga dengan lisan kamu. Ada jihad dengan lisan, ada jihad dengan harta, ada jihad dengan tenaga dan kekuatan dan juga persenjataan. Jihad dengan lisan adalah berdakwah. Jihad dengan lisan dengan menyampaikan. Dan jihad dengan lisan adalah al-balagh, dan itu yang menjadi keutamaan di dalam kita berjihad dalam keadaan aman atau dalam keadaan genting. Berjihad dengan lisan adalah pada setiap keadaan. Jihad dengan harta adalah menggunakan harta di jalan Allah Subhanahu wa taala, seperti menyediakan persenjataan untuk berperang untuk menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala. Dan jihad dengan diri, maksudnya dengan nyawa, dengan tenaga, yaitulah jihad dengan berperang. Jadi dengan demikian, berjihad dengan berperang adalah salah satu wasilah untuk berdakwah. Dan tujuan daripada jihad bukan membunuh. Tujuan daripada jihad bukan mengambil, merampas wilayah orang lain. Tapi tujuan daripada jihad adalah untuk mematahkan kekuatan musuh yang menghalang dakwah sampai ke tempat mereka. Maka salah satu daripada peperangan yang terjadi sebagai wasilah dalam berdakwah adalah peperangan Badar yang terjadi pada tahun kedua daripada hijrahnya baginda Rasulullah. Seperti dalam pertemuan yang lalu, penyebabnya adalah kaum muslimin keluar daripada Madinah untuk mengambil balik harta yang dirampas oleh kaum musyrikin di Mekah. Mengambil balik harta mereka melalui merampas harta yang dibawa oleh Abu Sufyan pada perniagaan. Ketika berniaga di Syam, balik daripada Syam ke Mekah akan lalu kawasan
yang boleh dihalang oleh kaum muslimin daripada Madinah. Tujuannya ingin dihalang kafilah itu, diambil hartanya, kerana memulangkan apa yang menjadi hak kepada kaum muslimin pada harta mereka di Mekah yang dirampas oleh kaum musyrikin. Di sini berbicara tentang istirdadul amwal, mengembalikan hak pada harta. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kamu jangan makan harta saudara kamu dengan batil. Tak boleh mengambil harta orang dengan cara yang tidak hak. Mengambil harta dengan cara tidak benar, bukan dengan cara yang hak, seperti mencuri, seperti merompak, seperti merampas, menggunakannya tanpa izin, memberikannya bukan kepada tempatnya, pun itu bahagian daripada kehormatan harta yang tak boleh untuk diambil dengan cara yang tidak halal. Dan menuntut harta bila diambil daripada, bila menjadi hak kepada seseorang, maka ia kena mengembalikannya. Kita dalam syarat taubat, kalau taubat itu terkait dengan hak orang, kita ambil harta orang, kemudian dia bertaubat, kena kembalikan harta itu atau meminta halal daripada orang itu. Faham tom? Hada berkenaan dengan hurmatul mal, kehormatan harta. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyaman farzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa." Kamu jangan beri harta kepada sufaha. Sufaha, orang yang tak cekap mengurus harta, orang yang ada cacat mental, orang yang tidak bijak mengurus harta. Walaupun dia punya harta, tapi dia tak boleh guna hartanya mengikut sesuka hatinya, kerana tak cukup matang dalam mengurus harta. Maka orang lain yang menguruskan, karena walaupun hak dia, walaupun milik dia, tapi karena harta juga mempunyai kehormatan untuk tidak digunakan bukan pada tempatnya atau salah guna harta, maka orang yang tak bijak, yang tak cekap, yang ada cacat mental, yang ada masalah kepada kejiwaannya, yang tak pandai mengurus harta, walaupun dia punya harta, tak boleh dia mengurus hartanya. Orang lain yang mengurus untuk dia. Karena orang kalau tak cukup matang, tak cukup waras, itu duit mungkin dianggap kertas, mungkin campak sana, mungkin dibakar, mungkin dibuang, dan dia tak tahu. Faham tom? Maka dalam hal ini harta mempunyai kehormatan. Bahagian daripada menjaga harta adalah mengembalikan kepada Tuan empunya harta, dan tidak boleh mengambil daripada orang lain, seperti mana dalam ayat yang saya bacakan tadi. Maka demi untuk menuntut hak kaum muslimin yang dirampas pada harta, maka kaum muslimin waktu itu menghalang kafilah Abu Sufyan untuk mengambil hak mereka. Maka wa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi keluar pada malam-malam pertama Ramadan, yakni minggu pertama, saya ingat 7 atau 8 Ramadan. Nabi keluar daripada Madinah ke kawasan yang berhampiran dengan Badar. Abu Sufyan yang menyedari hal yang sedemikian, maka Abu Sufyan mengambil jalan yang lain selain daripada jalan yang dihadang oleh kaum muslimin. Yakni bermakna waktu itu perjalanan macam ada alternatif. Kalau jalan kita sekarang ada jalan highway, ada jalan kampung. Contohnya begitu, destinasinya sama. Nak pergi ke Pahang ada jalan highway, ada jalan kampung. Anggaplah baginda itu berada di salah satu jalan untuk menghadang kafilah Abu Sufyan, yang jalan itu menjadi laluan utama para kafilah. Ketika disedari baginda Rasulullah berada di situ, Abu Sufyan mengambil jalan yang lain, jalan alternatif, tanpa disedari oleh baginda Rasulullah. Dengan demikian kafilah Abu Sufyan selamat
daripada dihadang oleh kaum al-muslimin. Walau bagaimanapun, kaum musyrikin yang memang sudah awal keluar daripada Mekah untuk menghalang Rasulullah merampas harta yang dibawa oleh Abu Sufyan, meneruskan perjalanannya. Yakni Nabi keluar untuk mengambil balik harta daripada kafilah Abu Sufyan. Abu Sufyan hantarkan utusan pergi ke Mekah untuk melindungi harta mereka yang dibawa oleh Abu Sufyan daripada dirampas oleh kaum muslimin. Namun pada masa yang sama Abu Sufyan berjaya mengambil jalan alternatif untuk menyelamatkan kafilah. Dan ini tentera daripada Mekah sudah pun keluar daripada Mekah untuk menghadang kaum al-muslimin. Dengan demikian kafilah dah selamat, tapi kaum musyrikin masih tetap berjalan. Katanya seperti diriwayatkan oleh Ibnu Ishaq, jumlah kaum muslimin waktu itu 314 orang. Dan ontanya ada 70 sahaja, di mana daripada 300 lebih ini silih berganti menaiki satu onta antara 2 atau 3 orang. Yani satu onta bergerak 3 orang, karena tak semua mampu berjalan kaki. Wahum la ya'lamuna min amri Quraisy wa khurujihim syai'an. Sementara kaum muslimin waktu itu tidak menyadari kalau orang-orang Quraisy keluar daripada Mekah untuk menghadang mereka. Yang kaum muslimin tahu mereka ingin menghadang kafilah Abu Sufyan. Tidak menyadari kalau kaum musyrikin daripada Mekah keluar untuk berhadapan dengan mereka. Hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah keadaan yang begitu sukar dilalui oleh kaum muslimin dalam peperangan ini, di mana adanya keterbatasan persenjataan dan juga jumlah, di mana kaum musyrikin waktu itu ada 1000 dan kaum muslimin hanya ada 314 orang. Dikatakan jumlah ini adalah jumlah yang sama tentera yang dipimpin oleh Talut ketika melawan Jalut. Falamma fasala Talut bil junudi qala inna Allah mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi fashariba minhu illa qalilan minhum. Talut ketika memimpin tenteranya, katanya ini tentera Talut ramai, sangat ramai. Katanya mengatakan kepada tentera, nanti di depan ini ada sungai. Bila kita lalu sungai, jangan seorang pun daripada kamu yang minum sebanyak-banyaknya, kecuali sedikit sahaja sekadar keperluan. Kecuali sedikit saja sekadar keperluan. Katanya sesungguhnya Allah menguji kamu. Ini ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Di depan nanti ada sungai. Airnya jernih, bagus, sedap. Katanya jangan ada yang minum kecuali sedikit saja. Secara akal, dalam perjalanan perang, orang itu perlu tenaga, orang itu perlu air, orang itu perlu energi. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menguji. Nah, jangan ada minum air. Apa yang diperintahkan oleh Allah bertentangan dengan akal secara zahir. Dalam perang kita perlu air, perlu tenaga, tapi Allah bagi tahu minum sedikit saja, tak boleh banyak-banyak. Kalau di sana, kalau kita ambil sedikit, kalau di sana air banyak, oke. Kalau sana tak ada air, macam mana? Kita perlu ada persiapan. Di dalam hukum asbab, hukum sebab dan akibat atau ihtiyat, berhati-hati, kita perlu ada persiapan perlengkapan yang yang cukup. Sebagai mengambil sebab kita bermusafir 5 hari, maka persiapan kita adalah untuk 6-7 hari sebagai ihtiyat kalau ada apa-apa berlaku.
Tapi di sini Allah Subhanahu wa taala ingin menguji sejauh mana kita bergantung kepada kita punya sebab ataupun kekuatan yang diperintahkan oleh Allah untuk kita bergantung kepadanya, yaitu dengan tidak mengambil apa yang kita lihat itu perlu, yaitu sebab. Sikit saja, lalu minum sikit saja. Faman syariba minhu falaysa minni. Yang banyak minum air, jangan ikut aku. Ditolak oleh Talut. Syarat nak ikut, jangan banyak minum. Lalu kawasan perigi atau kawasan air itu, fasyaribu minhu, minum semuanya, haus. Bukan hanya minum, ambil air, pikul air, walhasil melanggar apa yang diperintahkan oleh Talut. Maka semua tak diizinkan ikut, balik. Fasyaribu minhu illa qalilan minhum. Banyak yang minum, sedikit saja. Sedikit ni 314 orang daripada sekian ribu. Jadi dikatakan jumlah ahli Badar dengan jumlah tentera Talut melawan Jalut jumlahnya sama, 314 orang. Baginda Rasulullah SAW berjalan bersama dengan dua sahabat beliau, Sayyidina Ali dan Miqdad, saya ingat, dalam satu onta. Menaiki onta silih berganti 3 orang. Nabi dulu naik, kemudian setelah itu Sayyidina Ali, kemudian setelah itu Miqdad. Maka sampai kepada satu destinasi, yakni setelah Nabi sudah menaiki ontanya dan ingin digantikan dengan orang lain oleh 2 orang, maka 2 orang mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, hak kami serahkan kepada engkau. Kami tak perlu naik onta. Hak kami serahkan kepada engkau. Maka Nabi bersabda, ma anta bi aqwa minni wala ana bi aghna minkum. Yani kamu kalau tak mahu naik onta karena kamu kuat berjalan, saya lebih kuat daripada kamu untuk berjalan. Tapi kalau kamu tidak mahu naik onta dan lebih memilih berjalan kaki, karena pahala berjalan kaki dalam jihad itu besar, saya juga perlu pahala itu, kata baginda Rasulullah SAW. Hikmah yang perlu kita ambil di sini yang pertama adalah solidarity. Tidak boleh kita merasa senang sendiri dan saudara kita susah. Tidak boleh kita membiarkan kesusahan pada orang dan mengekalkan keselesaan pada kita tanpa kita berpartisipasi dengan apa yang berlaku kepada orang lain. Sifat seorang mukmin akan gembira dengan gembiranya orang mukmin dan akan susah dengan susahnya orang mukmin. Kenapa kita diperintahkan untuk bertahniah bila ada hal-hal yang menggembirakan? Disebabkan oleh kerana kita diperintahkan berkongsi gembira dengan saudara kita. Saudara kita dapat anak, so kita ucapkan tahniah. Saudara kita baru kahwin, maka kita ucapkan tahniah. Yang dapat anak dia, yang kahwin dia, yang kita duk gembira ucap tahniah pasal apa? Pasal kita diperintahkan untuk bergembira dengan kegembiraan kita punya saudara. Sebaliknya kita diperintahkan untuk takziah, yaitu menghibur saudara kita yang susah bila timpa musibah. Ada saudaranya meninggal, keluarganya meninggal, so diperintahkan untuk kita mengucapkan takziah. Apa itu takziah? Menghibur saudara yang susah dengan doa. Jadi ketika gembira kita ikut, ketika susah kita pun ikut. Sementara sifat orang-orang munafik sebaliknya. Bila kaum muslimin menang dalam perang, mereka susah hati. Dan bila kaum muslimin kalah dalam perang, mereka gembira. Sebaliknya. Faham dong?
baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat perjalanan ke Badar itu adalah susah, antara orang yang menaiki onta dan berjalan kaki. Yang berjalan kaki lagi lebih susah. Baginda tidak mahu sendiri menaiki kendaraan itu, melainkan juga ingin berkongsi kesusahan dengan yang lainnya. Beliau pun juga berjalan kaki. Paham tak? Yang kedua, baginda Rasulullah SAW, atau hikmah yang perlu kita ambil di sini adalah rasa ingin sentiasa mendapat pahala walaupun sudah banyak beramal, walaupun makam sudah tinggi, walaupun kedudukan sudah mulia dengan taat. Kemuliaan seseorang diukur dengan ketaatannya. Inna karamakum indallahi atqakum. Yang termulia di antara kamu adalah orang yang bertakwa, bukan orang yang berharta, bukan orang yang berkedudukan di mata masyarakat pada kedudukan tertentu, bukan karena keluarga, bukan karena keturunan. Inna karamakum indallahi atqakum. Yang termulia di antara kamu adalah orang yang bertakwa. Baginda Rasulullah adalah orang yang sangat bertakwa. Ama inni la atqakum, saya ini adalah orang yang paling bertakwa di antara kamu, kata baginda Rasulullah SAW. Beliau sudahlah berkedudukan sebagai nabi, rasul, ulul azmi, orang yang paling bertakwa, imam kepada seluruh para anbiya. Kunci surga beliau akan ketuk dulu untuk masuk ke dalamnya. Surga tertinggi beliau yang ada di situ. Walau itu semua yang diberi oleh Allah kepada beliau, tetap beliau beramal, tetap beliau bermujahadah, tetap beliau menambahkan ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan qiyamul lailnya, dengan zikirnya. Termasuk dalam hal ini, kalau kamu berjalan kaki ingin mendapatkan pahala jihad dengan berjalan, saya juga mau pahala itu dengan berjalan, maka saya mau jalan juga. Jangan merasa cukup dengan amal yang kita lakukan. Alah, saya dah banyak dah. Faham tom? Di antara sebab orang itu malas beramal bila dia melihat pada amalnya sudah banyak. Faham tom? Sebagian orang ada kebiasaan baca wirid. Apa yang dibaca wirid? Oh, saya dah baca wirid Latif, kemudian wirid Syukran, kemudian wirid Imam Nawawi, kemudian Hizbul Bahar, kemudian Hizbul Nasr. Ayam tu, dah banyak dah. Tambahkanlah dengan hizib-hizib yang lainnya, wirid-wirid yang lainnya, salawat azimiyah macam. Tak payah, dah banyak dah. Bila dah merasa banyak dalam amal, dia akan malas untuk menambahkan amal. Faham tu? Olehada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermujahadah dalam beramal walaupun sudah banyak dia punya amal. Qala Sayyidina Imam Abdullah bin Husain bin Tahir mengatakan, ya Rabbi, ma ma'na amal wa kasbuna kulluh zalal, lakin lana fika amal tuhyil idhamar ramah. Ya Rabbi, ma ma'na amal, wahai Tuhanku, saya tak banyak amal, walaupun amalnya setiap hari 10.000 la ilaha illallah, 10.000 salawat kepada Nabi, zikir ini 10.000, zikir itu 10.000, dah banyak amalnya. Tapi walaupun demikian masih mengatakan, ya Rabbi, ma ma'ana amal, wahai Tuhanku, saya tak banyak amal, wa kasbuna kulluh zalal, apa yang saya amalkan semuanya adalah kecil, tak ada apa-apanya. Lakin lana fika amal, yang saya harapkan bukan amal saya tak bergantung kepada amal, walaupun sekian yang dilakukan tak ada apa-apanya amal itu. Yang saya harapkan adalah berharap kepada Allah Subhanahu wa taala untuk selamat. Lakin lana fika amal, yang saya punya harapan kepada engkau untuk selamatkan aku. Faham dong?
Kalau Imam Syafi'i mengatakan falamma qasa qalbi wa daqat madhahibi ja'altu ar-raja minni li'afwika sullama ta'adhamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana afwaka a'zama. Falamma qasa qalbi wa daqat madhahibi. Saat beliau sudah sakit dan sakitnya itu hampir dengan sakit itu beliau meninggal dunia. Katanya jalan dah sempit. Yang saya miliki dalam perjalanan ini untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa taala adalah rasa berharap. Ja'altu raja minni li'afwika sullama. Saya hanya punya tangga harapan, ya Rabb. Untuk menuju kepada Engkau ini, nak jumpa dengan Engkau, saya punya yang saya bawa hanya berharap rahmat. Walaupun dia Imam Syafi'i, alim, faqih, wara', banyak tulis buku, bukunya dimanfaatkan, muridnya ramai. Tapi yang menjadi bekalan kepada beliau berjumpa dengan Allah adalah dengan berharap rahmatnya Allah Ta'ala. Tidak melihat banyak pada amalnya walaupun banyak, tidak melihat besar pada amalnya walaupun besar. Al-hakadha yang kita ambil hikmah daripada Rasulullah SAW terhadap sahabat-sahabatnya, yang menunjukkan dalam berjihad, berjalan kaki itu pun diberi pahala yang besar oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam, thumma inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam atahu khabar masir Quraisy ila muslimin. Maka baginda Rasulullah waktu itu mendengar kabar kalau kaum musyrikin daripada Mekah, orang-orang Quraisy sudah keluar dengan sekian ramai tentera untuk menghadang kaum muslimin. Fastasyara man ma'ahu min ashabih. Maka Nabi bermusyawarah dengan sahabat-sahabatnya, macam mana kita keluar untuk menghadang kafilah Abu Sufyan. Tapi keadaan sudah berubah. Kafilah Abu Sufyan sudah terlepas. Sementara masalah yang kita hadapi lebih besar daripada itu. Apa itu? Kaum musyrikin dengan 1.000 orang, tentera dengan persenjataan lengkap datang atau keluar untuk melawan kepada kita. Jadi macam mana? Kita nak patah balik pergi ke Madinah ke? Atau kita lawan mereka? Nabi bermusyawarah. Siapa yang bermusyawarah? Nabi. Tahu apa maksudnya kalau yang bermusyawarah ini Nabi? Ini kan Nabi untuk apa bermusyawarah? Bukankah dia boleh minta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah beri petunjuk kepada aku macam mana nak buat? Dia kan Nabi. Dalam situasi genting, dalam situasi sukar, Nabi bermusyawarah. Ini juga bahagian daripada asbab dan akhlak yang diajar oleh beliau dalam situasi-situasi genting, dalam situasi-situasi penting, maka seorang itu dianjurkan untuk mengambil keputusan dengan bermusyawarah. Wa amruhum syura bainahum. Urusan-urusan kamu itu hendaklah kamu bermusyawarah, khususnya dalam pemerintahan, dalam keputusan-keputusan qarar yang mustahak, perlunya ada musyawarah, disebabkan oleh kerana yadullah ma'al jamaah, pertolongan Allah itu bersama dengan jamaah. Kalau bermusyawarah gabungan daripada orang ramai, ini jamaah. Kalau bermusyawarah yang dikedepankan adalah idea yang lebih memberi manfaat. Tapi kalau keputusan sendiri, maka dia lebih kepada aku punya kuasa, aku punya hak, aku boleh veto. Macam kita punya pertubuhan sekarang ini. Paham? Sudah musyawarah. Musyawarah sudah sebulat suara. Tapi orang yang hanya buat keputusan sendiri tak mau bermusyawarah, tak boleh. Macam Fir'aun. Fir'aun bermusyawarah. Bagaimana pendapat kamu tentang Musa?
Satu bagi tahu, satu dua bagi itu pendapat. Alah, tolak tepi semua. Aku akan keluarkan keputusan dan tak ada yang boleh lawan keputusan aku. Awak ajak musyawarah pasal apa kalau awak dapat keputusan sendiri? Jadi orang yang dia yufrid ra'yahu, yang dia memaksa keputusannya mesti dilakukan, tak mau mendengar pendapat orang lain, macam Firaun. Dia tak mau dengar idea dan pendapat orang lain. Oleh karena baginda Rasulullah SAW dalam bermusyawarah ada kalanya beliau mendahulukan pendapat sahabatnya, walaupun berbeza dengan pendapat beliau. Bila majority dalam musyawarah lebih memilih kepada satu keadaan, walaupun keadaan itu bukan pilihan Nabi, Nabi memilih mengiyakan pendapat majority. Dalam peperangan Uhud, Nabi bermusyawarah. Majority mengatakan kita lawan kaum musyrikin di luar Madinah. Nabi cenderung untuk melawan daripada dalam Madinah. Tapi karena majority lebih memilih untuk keluar, maka Nabi SAW akur dengan pendapat majority. Walaupun beliau Nabi, walaupun beliau Rasul. Dalam hal ini kita belajar bahwa tindakan Nabi dengan mengikut sahabat majority dalam hal ini adalah bukan pada hal yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala secara langsung kepada Nabi, tetapi ianya adalah hal yang terbuka kepada kaum muslimin untuk mengedepankan pendapat dan idea. Karena pendapat dan ide itu tidak terlepas daripada niat yang baik. Di sini Allah Subhanahu wa taala juga mengesahkan, mengiyakan, membenarkan konsep musyawarah dengan masing-masing mengedepankan pendapat dan idenya untuk membawa maslahah berbandingkan daripada mendapat arahan langsung daripada Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah untuk menjadi contoh kepada kaum muslimin bahwa dalam mengambil keputusan hendaklah dengan bermusyawarah, bukan dengan keputusan seorang untuk memutuskan. Faham dong? Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amri. Ajaklah mereka bermusyawarah. Dan tidak ada orang yang banyak bermusyawarah melebihi daripada Rasulullah SAW yang bermusyawarah dengan sahabat-sahabatnya dalam memilih keputusan-keputusan yang mustahak. Faham dong? Maka baginda Rasulullah SAW bermusyawarah dengan mereka. Tentunya dalam hal ini kaum muslimin menyadari bahwa bila Nabi bertanya dan bermusyawarah, hal ini adalah hal yang terbuka untuk masing-masing boleh mengedepankan pendapat. Adab dalam bermusyawarah adalah bukan ingin pendapatnya mesti dilaksanakan. Adab dalam bermusyawarah hendaklah merasa nyaman dan selesa bila pendapat orang lain yang dipilih berbandingkan pendapat kita, supaya tak ada siapa merajuk. Aku dah bagi tahu dah kat meeting, dia tak nak dengar. Bila sudah diputuskan dalam musyawarah, walaupun bertentangan dengan pendapatnya, walaupun setelah itu yang benar adalah pendapatnya, tetap kita kena sokong hasil daripada musyawarah itu selagi ia menepati kepada kebenaran, mengikut majority dan tidak ada satu pertentangan yang jelas kepada syarak, kita kena ikut. Tapi bahagian daripada tidak menepati adab dalam bermusyawarah jika dia paksa pendapatnya untuk diamalkan atau diterima, tak mau dengar pendapat orang lain, merajuk jika pendapatnya tidak diambil, tidak mahu bersedia mendengar pendapat orang lain. Ini semua bahagian daripada hal-hal yang bertentangan dengan adab dalam bermusyawarah. Dalam bermusyawarah, bila orang berbicara, awak dengar. Jangan cut orang bercakap. Jangan menghina pendapat orang.
Jangan memperli pendapat orang. Silakan berbeza dalam bermusyawarah, silakan berbeza, masing-masing mengedepankan hujjahnya. Fatakallamal muhajiruna kalaman hasanan. Dalam musyawarah itu orang-orang muhajirin memberikan pendapatnya. Wa kana al-Miqdad bin Amr faqad qala, di antara mereka muhajirin Miqdad bin Amr bercakap, "Ya Rasulullah, imdi lima amaraka Allah wa nahnu ma'ak." Katanya, "Ya Rasulullah, tunaikan apa yang diperintahkan oleh Allah kepada engkau, kita bersama dengan engkau." Ikhlas, loyal, sokong. Apa saja keputusanmu kita ikut. Kata Miqdad ibn Amr. Hikmah yang kita ambil di sini adalah dalam kepimpinan mesti ada loyal, mesti ditaati. Paham dong? Tak ada kejayaan pada kepimpinan kalau tidak ada loyal daripada orang-orang yang membantu. Mau itu pemimpin madrasah, mau itu pemimpin syarikat, mau itu pemimpin kampung, negeri, walhasil mesti ada loyal daripada orang-orang yang dipimpin. Jika tidak, maka akan berlaku pergolakan, pemberontakan, berlaku tidak hukum tidak dapat berjalan dengan baik sebab tidak dibantu, tidak disokong. Coba kalau pemimpin madrasah, mudir madrasah buat undang-undang, buat keputusan, tak diikuti oleh asatizah yang lain, tak disokong oleh murid-murid, kacau madrasahnya. Suruh tidur jam 10 atau 10:30, dia tidur pukul 1. Suruh jangan bawa handphone, dia bawa iPad. Paham dong? Kalau begitu jadi kacau. Halaqah dibuka jam 8:30, dia datang pukul 10:30. Macam mana kalau begitu? Kalau tidak dibantu, maka akan jadi kacau. Paham dong? Katanya, nahnu ma'ak, kita bersama dengan engkau. Walakin Nabi sallallahu alaihi wasallam dhalla yanzuru ila al-qaum wa yaqul lahum, tapi Nabi masih bertanya lagi, ada pendapat lagi. Ashiru alayya ayuhan nas, beri pendapat kepada aku. Di sini Nabi masih membuka ruang, walaupun sudah sekian ramai orang berbicara, Sayyidina Abu Bakar berbicara, Sayyidina Umar berbicara, Miqdad bicara. Faqala lahu Sa'd ibn Mu'adz, maka seorang sahabat Nabi bernama Sa'ad bin Mu'adz mengatakan, "Wallahi wa laka annaka turiduna ya Rasulullah." Hai Rasulullah, mungkin engkau mahu mendengar pendapat kami ke? Kami di sini siapa? Orang-orang Ansar. Karena tadi yang bercakap muhajirin. Sayyidina Abu Bakar muhajirin, Sayyidina Umar muhajirin, Miqdad muhajirin. Jadi semua bercakap tadi muhajirin. Tapi Nabi masih bertanya lagi. Sampailah seorang daripada Ansar bernama Sa'ad bin Mu'adz mengatakan, "Ya Rasulullah, engkau masih bertanya ni, engkau nak tunggu pendapat kami ke?" Kata Sa'ad bin Mu'adz, kata Nabi, "Ajal." Ya. Dengan demikian kita dalam bermusyawarah, hendaklah kita memerhati siapa yang hadir dalam musyawarah itu. Bila ada kelompok-kelompok tertentu yang perlu diambil pendapatnya, maka jangan diketepikan kelompok itu untuk didengari pendapatnya. Kecuali kalau dia sudah memberikan sokongan kepada pendapat orang lain. Sa'ad bin Mu'adz mengatakan, "Ya Rasulullah, adakah engkau ingin mendengar pendapat kami? Karena sebelum ini engkau mendengarkan pendapat muhajirin, engkau belum lagi mendengar pendapat orang Ansar, yang hadir muhajirin dan Ansar. Nabi dengar daripada muhajirin, bila tak dengar daripada Ansar, macam tak adil, macam bias." Maka Nabi mengatakan, "Ya, aku ingin mendengar pendapat engkau." Yang kedua, Nabi menunggu
sikap orang Ansar disebabkan oleh karena sebelum ini ada perjanjian antara Nabi dengan orang-orang Ansar ketika dalam Bai'atul Aqabah, ketika Nabi ingin berhijrah ke Madinah. Dalam perjanjian itu, kami akan lindungi engkau seperti mana kami lindungi anak-anak kami dan ahli keluarga kami kalau Nabi sampai di Madinah. Jadi keberadaan Nabi di Madinah akan dilindungi oleh orang Ansar seperti mana orang Ansar menjaga anak istrinya. Tapi posisi kali ini di luar kota Madinah, berada di kawasan Badar situ. Jadi adakah perjanjian untuk melindungi Nabi seperti mana melindungi anak dan istri di Madinah itu berlaku ketika Nabi sekarang berada di luar Madinah? Itu sebab Nabi ingin mengetahui sikap orang-orang Ansar. Maka kata Sa'ad bin Mu'adz, ya Rasulullah, engkau nak dengar pendapat kami ke? Karena mengikut perjanjian dahulu kami melindungi engkau kalau engkau berada di Madinah. Sekarang engkau berada di luar Madinah dan kami berada di luar Madinah. Engkau ingin tahu adakah kami masih melindungi engkau atau tidak? Kata Nabi, ya, ajal. Faqala Sa'dun, Sa'ad berkata, laqad amanna bik, kami beriman kepada engkau ya Rasulullah. Wa saddaqnak, dan kami percaya dan yakin bahwasanya engkau jujur dalam apa yang kau sampaikan. Wa syahidna annama ji'ta bihi huwal haq, dan kami bersaksi bahwasanya apa yang engkau bawa itu adalah benar, yakni agama itu dan wahyu. Wa a'tainaka ala dzalika uhudana wa mawathiqana, dan kami telah memberikan janji kami untuk melindungi engkau dan berikrar untuk menjaga kepada engkau, ala sam'i wa ta'ah, dan berikrar untuk dengar dan juga taat, loyal dan patuh kepada engkau. Itu janji kami. Famdi lima aradta, tunaikan apa saja yang kau inginkan. Fanahnu ma'ak, kita semua bersama dengan engkau. Fawalladhi ba'athaka bil haq, demi zat yang telah mengutuskan engkau dengan benar. Lau ista'radta bina hadzal bahra fakhuttahu la khutnahu ma'ak, kalau dikedepankan kepada engkau, ditunjukkan kepada engkau, di hadapan engkau ini seakan-akan lautan terbentang luas, dan engkau akan masuk dalam lautan itu, kami pun akan ikut masuk bersama dengan engkau. Tak ada seorang pun yang akan meninggalkan engkau. Oh, coba kalau kita tentera Jaish, paham dong, berada di mana, di tepi pantai Laut Merah itu, walau kalau kita nampak itu lautan terbentang luas itu kan, seakan-akan tak ada sempadan di lautan itu. Sejauh mata memandang itu air saja. Katanya kalau bayangan itu lautan terbentang luas seperti itu, dan Nabi masuk ke dalam lautan itu dengan kuda, ke dengan berjalan, ke dengan berenang, ke dengan apa, hasil masuk dalam laut. Dalam pikiran kita, anak masuk laut, macam mana kita pikir nak berenang, macam berapa jauh kita nak berenang ini. Katanya kalau engkau masuk dalam lautan ini, kami akan ikut bersama dengan engkau, tak seorang pun daripada kami akan meninggalkan engkau. Yakni apapun yang terjadi, kami akan ikut. Menang atau kalah, kami akan ikut. Mati atau hidup, kami akan ikut. Itu kata-kata Sa'ad ibnu Mu'adz. Siapa Sa'ad bin Mu'adz? Salah seorang wakil daripada Ansar. Fasurra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqauli Sa'din, thumma qala siru wa abshiru fa inna Allah qad wa'adani ihda at-ta'ifatain. Wallahi laka'anni al-an anzuru ila masari'al qaum. Gembira Nabi SAW mendengar kata-kata Sa'ad ibn Mu'adz. Faham dong? Katanya mengatakan kepada kaum muslimin, kita maju ke depan, kita lawan, terimalah kabar gembira, sesungguhnya Allah telah menjanjikan untuk aku dua keadaan. Apa itu? Imma dapat merampas harta atau berjaya dalam menang dalam peperangan. Wallahi laka'anni, tapi demi Allah kata beliau, saya daripada tempat saya ini dapat melihat
di mana mereka musuh-musuh itu akan mati. Perangnya belum terjadi, belum berhadapan dengan musuh. Nabi kata, aku dah nampak di mana mereka akan mati. Ya Allah, bukan berbicara menang, tapi lebih detail lagi, mereka mati di mana aku sudah tahu tempatnya. Ambil dengan tongkatnya tunjuk, di sini Uqbah bin Abi Mu'aid akan mati, di sini Umayyah bin Khalaf akan mati, di sini Abu Jahal akan mati. Tunjuk tempat satu-satu dengan tongkatnya. Setelah peperangan selesai, tak ada seorang pun yang miss daripada tempat yang ditunjuk oleh Nabi SAW. Ini ta'yid, kekuatan, kemenangan yang diberikan oleh Allah dengan kabar gembira akan menang sebelum peperangan terjadi. Dan itu yang memberikan semangat kepada kaum al-muslimin. Bila dijanjikan kemenangan setelah kaum muslimin kompak. Bila dijanjikan kemenangan setelah adanya loyal kepada baginda Rasulullah SAW, barulah datang pertolongan daripada Allah Subhanahu wa taala. In tansurullaha yansurkum. In tansurullaha yansurkum. Kalau kamu tolong Allah, Allah tolong kamu. Yang ditolong Allah di sini siapa? Tolong agamanya, tolong nabinya, tolong agamanya. Baru datang pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Faham? Ada beberapa hikmah yang perlu kita ambil pada langkah-langkah peristiwa-peristiwa yang berlaku dalam peperangan Badar. InsyaAllah kita teruskan pada pertemuan yang akan datang. Persiapan-persiapan yang dilakukan oleh kaum muslimin ketika berhadapan dengan kaum al-musyrikin dalam peperangan Badar. Mudah-mudahan Allah SWT berikan manfaat kepada kita dalam meneladani sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.